Mura wall kasem. Kha dim tha. Oh. Kha. Tam kasem. Lui. Ganv zauc tho, tuai zauc tho. Tuai ta comment tiilou. Kamei lapa gam tho. Pa mang kai. Gai bui lam khou. Pa the. Gai bui lam khou. Pa mang kai. Meeting. Ai ong le ka. Khou. Khou su kai khou. Khou the. Group tu. Luan sa hapang mei nai na. Hapang mei nai na. Mathau guay rui na, saraumei ti hei, aniu, sw bammei e, meic khou guay, anunc guay, syan, kakha rana, material tei syan hei thau rana, hei kum sw na samei zam, ari khat sw mak ge. Pamei kai khou, lungning dai sin de, kamei kamei rui ngammei tei kum pat mak. Akai tei khou, tidai khou, kum sw bam tu. Meic khou hei, thau kummei, kairu, bai bai, ta zang, bammei ram na khang, sana, sw pi ra de, akai tuang, pamei kai khou tuang, direct mei kai khou dai tuang. Akhat ki nai, Assam, Manipur, Nagaland tuang, direct mei tuang khat nai, mei tuang masa de nunc guay tuang. Kumna kadaw nei, kena, hei, Chabung rui na ken phone sw kai e, kumna ki Lungzang tu rui ken sw kai e, ta nunc guay, akai tuang khou, lak rumlou kha, sa. Rummei, date 1 khou, nunc guay dinglou the, khou tum the. Kandih khou bammei, kandih khou bammei, san American tu ken lung tu bam nuh e, san lan tu bam nuh e, India lung tu bam nuh e, out country tu ken bam nuh e, kanu guay, khou guayna khang di hei, akai rui na. Tingkum pum swna, akai pamei kai kei tuang di hei, tumei ni, gamei ni, Ravguangc khou sinlou lana, anunc khou Ravguangc rui na, suaihiamlou dianlou khou khang, mi tuang latbam khou get together sw lana, anunc khou Ravguangc huayney bam tuang e. Twna hei kadihlou kan e, na, Chabung hei kailu get sa ka. Ai tu dam na, kena taanv tin na, kumna. Chabung le, kamei na, ai Chabung khou, ai kamei Chabung khou, tu na kai kana ne, ka thau le thau tu. Kaimei bai, nunc rui na nang kathau tu, kamei rui na ai kathau tu, kum tu, kum tu, kum na. Gay the swna, gay the mei di the, sa bam tuang di the. Kumna, khang ku the, sei tuang, sa rou nimei lat bam thu, thukmei thu, Christian, non-Christian tuang lat bam ti hei, lungning khou phungc lai. Kadat kadana, mei phungc sw bammei nung tei nung si kan tei. Khat sini kakhan lou e, mi tuang lat bam de. Kaneimei khou rui na, asei kairong badai twmei, tei zan khou bammei nunc guay, gang e, ai ke pamei e, ai ke pamei kai tuang get together khou kazauh ne, samei nunc guay thu, gang e, admission sw nu de, admission pi tei, lupa phey zu twna samei tuang, lupa phey khat khat na de masei pum da. Kumna. Mei rui na sa kalou kummei lat keng guay, aniu guay ningtow kan the. Kumna aniu guay, ai sa han dana, kamei rui salou kummei lat tei, ai ningtow kaluailou dat ni e. Aniu guay, gangna get together sw bammei hei. Mei phuam hei, Assam, Nagaland, Manipur tuang phuam tadimei daihmei khat thu nai de, kummei tiki akai thu, thow zaeng khou bammei guay, ni, zaeng khou bammei thow kumhmei, hei tuang khou kazauh nimei guay na de, twna kumna salou kummei ti the, thow kumhmei rui na, tabui swna, mei tuang maansei hei zuk nai ki, kumna, kaw tang mak tuang cho, tabui swna gang tang mak tuang cho, twna, thow kumhmei tu question sw bam ni nai tuang e. Gang khat na sini force sw mak ge, thow kumhmei pamei kai bam sini, ai thu mei tuang gathering khou kazauh lak ge ti thei, kazauh mak kan diu, asin kai mak ge. Tiki thow kumhmei rui na, kazauhlou ni e, sa tei kaniw khou tei ni most welcome de. Hei the. Kumna, ta kummei ganv khou, mei pham khou ni kumna get together nailou kan the, Langthabal khou ni nailou kan the, Chingthak Chingkha ni, Langthabal khou kum khou ni nailou kan the, Namdunluang khou ni kumna nai chuina kaganv kathuina kumna nailou kan the, seiluan, gaypui nang khou na rai liangmei de. Heikumna, tat tat kamei ganv khou heikumna meeting hei kumna kabam kabam khou tat mak mak the. Thow kumhmei rui na, mei kalung, karuh mei kalung, pamei kai rui na, akai ni kazauh ni sa tei most welcome de. Ida suang kazauh ni most welcome de. Anywhere, Imphal Valley khou bammei guay rui na, ganglou na ro kazauh ni mei kham tu most welcome de ki. Ching khou bammei nunc guay rui na, kai kazauh nimei tuang pom khou ti tu welcome the. Pamei kai bam se, hei tu thaylou tu de. Mei hei se, phay khou bammei guay na de, ching khou bammei nunc guay rui how lei kazauh ni sa tei, alam ti the kanu guay thu. Assam, Nagaland, Manipur tuang dan ni nai tei, kanu rana ching phay ni sw ni sw kabam khou tu tiki how ching khou bammei guay, kazauh nimei guay khou na de, kum ki compulsory mei guay na kazauh ni. Kandih mei baih thu kakui, lungc bammei ni tazu nai mak khang e tiki, akai rui thaymei khou ni ram na sina, mei guayna khang, kaikhun khang, khatni na akai paan kai kaikhun khang, Ravguangc khou huayneymei tuang kadam hei sw khang rui na, lat touna sei nina, zianmei tuang kailuang hei kaipui nang khou, Ravguangc rui na kaganv tiilouna, kabam tiilouna, sei, tingnei ni mpeyna gayna, sabita the, weather ni mpeyna gaymei tuang kaganv tiiloumei khang, mi kaguayna phui, suaihiam tiiloumei khang, anu guay ta damcloumei Ravguangc ni lai guay. Kumna sei, health samei hei kum gaymei, health is wealth, English tuang proverb sa bam tuang the. Kum gay the gaymei samei ha, syan lan khang suang sina, hianna gay e samei ha. Syan dang sina, syan lu kazip bam sina, pum rui na gaymei sa e thu, mei ti, neihlamei khat si mak ge, chuzaeng mak ge, kum gaymei samei rui na, mpeyna, kati nai liangmei de, samei na, mei ti chum thak ti e twna, ai tu kum laa e. Kumna, mei tuang sa mak kak khou, sei hei, tingkum mei kum charuk sanei tau tu khang tuang the, ai mei chap, akai tuang, karum, kaganv tuang, Ravguangc hei ni tuang kadam la, kaganv, ai ni kazauh bammei ha. Kumna kahu thu, kazauh bammei nunc, taanv chang sai lou kha, nianna, kaganv swma kabam sw ta kaganv sa na, taanvna kabam samei bam khou duang bam khou tu kha. Sw nung nau nimei ta, zauc bammei tu hospital, doctor, staff nunc guay, hei kummei nunc guay ta nina ningting tiilouna gay tu nuh kha, Ravguangc khou huayneymei tu ai ni kahaw. Ravkrumei twmei thu ai ni kahaw e. Tiki, akai rui na unnecessary sa ta taw ku pou e, sa kanmei puni the. Kabung khou suna, se, nana khou kuamna, amei tei rui na kabung khou tabui sw sa tei dai tei na sa tei laiman dum nai. Amei tei tabui sw khat nai na, ai tei ravkrumna thow suna tabui swna hei, heikummei guay hei. Samei thu tat nimei bam, tat bam, kaganv swmana lwmmei sa si thu, mei lam lwm thu, hei na sa, siat pak lwm kage nai. Samei thu lwmmei tuang the dui twna, akai adi kam khou, ai pu ta puan apou rui na sa rumei nai. Akai ram bang thu, guang tina, chumna chalu twna sa rumei ta, mei tei guang ta kapan swna tan ta bammei tei nu guay ta sa rumei ta, chumna chalu sa thu chum ring ta lu sa tuang the twna, khungpan thaymei, pukri thaymei, turian thaymei, ai ta patmei kang. Ganv kai swmei nunc, aniu pupou, khatni aniu pui swmei nunc, aniu galau swmei nunc, aniu guang kaduailouna kummei tuang mung gaymei gay kalouna bammei khang ta, aniu ta ni kaman mak ta dungc kummei na the. Kumna atuang brief introduction swna tu azan rui Miss Priti Pamei kau the, kumna Sailuan MPSC, 2022 tuang batch khou tuang, MPS tuang post rui zialouna tila towloumei tuang the. Rey niumei khou aniu tuang post ta tuang clarification tei swlou ni e twmei tu gansei rui na thay bammei zaeng rui MCS swna ni salouna bam e. Hei tei first khou tu kum puni ni tini na aniu ni kaikhunmei guay ni ningna bam tuang the kummei ki atuang post tei reservation samei tu visually impaired, hearing impaired, chuan taimei nunc guay khang tiilou timei thu kaniw khang ta hei tuang atuang post tei kaniw rui na laa dat mak tuang the kummei ki. Hei tuang MPS tuang post, langphang towlouna bammei hei aniu tuang pamei kaikhwang nunc aniu ganv sw ganv dai swmei nunc guay rui na huayneyloumei khatni katiuloumei paan rui na hei tuang dam hei tila towloumei tuang the kumna apa, ata pualoumei pu zanc rui na Dinhimang Pamei kau the kumna pui zanc rui na Guitalangkiu Pamei kau e. Kumna, tuang brief swmei tuang journey khou rui na, experience swlou kummei, tuang laa towlou kummei tei khat kanei ni sini, salou ni e. Atuang, hei tuang civil service tuang exam hei preparation hei, tingkum kathumh padeih pangu heikummei thau guangmei tuang the, heikummei tuang lungc khou e, challenges azu face sw de, ai twna pui khat sw dimei zaeng rui na, atuang rana tuang setback samei ta the, ai twna pui sw dimei zaeng rui na kummei tuang post hei tabui karam bam tina, tabui sw bam tina, arana tuang demotivation sw kaimei tuang ganv ni nai de kummei ki, rav rui zialouna twmei ta the, family tuang support gaymei ni tiilou kummei zaeng khou rui na hei tuang, post hei gayna ni, laaphang bammei tuang nge twmei ta salou ni e. Kumna ataw thau datmei tuang, kaina swmei nunc guay tuang thu, rui na salou nimei message khat kanei na thu, aniu result hei immediately aniu aim swmei ganv khou katingna khou rui laaphang ngam mak khe twna tuang thanloumei tei swlou riu. Hei paan tei, ai atuang mistake, identify swlou khou, aniu tuang weakness identify swlou khou, aniu tuang, strong points sw ni naimei tuang de, aniu, positive mindset tei develop sw khou, gansei rana khang ram mak ge, akhang ni de twmei aniu hei tuang mindset tei lou khou kumna aniu tabui khou kummei ganv khou akhat ram mak khat tu kaseng tu kum laalou de, wana tanmei nunc guay khang, karam tanmei nunc guay khang, laa nimei nunc, aniu passionate swmei nunc, khatni aniu society khang arana khang lung khang ram mak ge, aniu society khang lung ni de twmei tuang lungning daihmei tei nai ni de. Ravguangc rui khatni aniu kandihmei nac nunc guay rui na thalouna kaseng gaymei tei tiiloumei tuang de. Kumna aniu lungcsi di ke, apui apu rui lairik hei mak ge, apui apu rui thay mak ge, aniu rui na taw e. Sei dikdei ganglou tuang tanglou tuang e, Gaypuinam khou rui bam padeih ganglou e, Lagairung khou rui kanei ganglou e, Meipam khou rui na ganv ganglou e, hei tang khou, Langkaban Khoupum khou rui na meic ganv ding ganglou e. Heikumna, Akairam Langkaban Khoupum khou tei, meic gay chang ganglou e, asei ziam khou thu, zauc ganv khou meic dikdei khou tang ge, akumna cho nunc dulung king gang mak Lagairungmei thu, khou kan tam kum kum e. Kumna, Akairam Khoupummei ken ganglou ni. Makhatna, baanv dei thaulou, Akairam Gaypuinammei masei nunc guay meic ganv sw thu palou nunc e. Baanv dei thaulou. Karuk khang twna huayneina swmei hei, mei tan sa mei kacheng hei kummei thu e. Dimapur ta bammei, akai pam kai the, Mudon lei sa bammei pui hei, mei ti twna bamna, pui twna, nakai hei, maku balum na, bamna, malungna, ram tuang the, kumna mei tei, lairik laisu khang tu khat sin sw ram mak ge na. Lairik laisu khang tu khat sin sw ram mak ge, lairik laisu khang nang kai, guay sang lena, kapu, kum lang guang khang kapu kadaeng lana, sw patlou tiu, sw ngam mak puni, hei e gu bu na swna ziapna, aniu nunc guay ngam bi ganv khou sw puni twna sana, kaphiaklou o, kummei tei nang kai gaymei tuang phang puni twna sana, dinclouna, khui e aniu nunc guay ganv, cha, chanei chau hei kummei na di, hei hei, lupa 1000 khat khat thauna, kaphian nimei khang e. Mei ganv khou ti tu, kulou kulou lupa. Achai bum ra kai tu lu kathumhmei de swna ai tu maan ke tina. Kumna kai lu padeih the, pou padeih the, hou lungc ta sansina pou khat lu khat mak kan the. Kumna sei, rav e twna ni salou riu, ai mak tu mak hak de ai ni silon thu. Atau ni kanei tang the, ana guay sw nuh nau lianmei azu ni zauc the, kaikhun tuang ding tuang mei ni nai e, kum bam sina, ram khat sin mak ge tiki, apu ning guay ruina kumna, tingkum pum khang laeng patna rou bammei ta ai ni, neihla pui zaeng ruina lupa 2000 na donation swlou the. Mei na sa na, mei zing e the thang tu the. Ti pronunciation tei, tina kum tei kummei dui. Mei ti sa ping salou khang ai rui phay di tuang e. Pamei salou. Pamei, ti tau ti tina kai mak ge. Ni, mei thaylou o. Pamei kai, pui la de. Pamei pui, pamei pu, pui la de. Pamei pui, pamei pu, ti tu kai mak ge. Banan tu chuk pa. Khat de pa, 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 MI, pamei, pamei, PAMA, khat de. Tiki pronoun tu lou ti lou o, mei guay de. Alau nu ni thay gay tu khang kum the. Kum the. Tau, vote of thanks. Kan di tina, mei guay nu khou na kan the, kum salou puni the, thangc ku ding the. Tau sa kumna, kaikhwang de zian di guay. Nam tu thurui, nam na thurui. Mei tuang, get together tuang bam khou, kazauh tuang mi na, kataanv tinmei zu kalouna, guang tangloumei khang rui, taanv ni thukum tuang the, kaikhwang na thurui. Mana lu khang guay kani, sa kumna, garung na ro, na pu na ning guay tuang lun na si khang zauclouna, tabui la cham thiat bam bo, tabui la sa bam bo, tabui la si khang kulou, talou dina, kanu nina, tuloumei guay ni khang lou ding the, taanv ni thukum the. Anu swna thu, Bupaeng tini kathok pi cho tiki kaina, tau hei lou pui tarina, lungning daina, kamei na neih tha lang lang na sa the. Neih tha lang lang tina ram salou thay pa tina, ai ni, apu ni nunc ka.